4. Dolnośląski Kongres Samorządowy. Łukasz Kocur, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę dnia. Moim i Państwa gościem jest dziś Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego. Panie marszałku, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Panie marszałku, tak się zadziało w tym tygodniu. Sejm zastanawia się nad dwukadencyjnością. W przyszłym roku wybory samorządowe 2018 roku. To ile według oceny pana marszałka i według pańskiej diagnozy tej polityki w tych samorządach na przyszłe lata może być, jeżeli rzeczywiście te ustawy wejdą w życiu, które są planowane? Znaczy generalnie jest bardzo wiele niepokojących zapisów, również o tej kadencyjności. To tych, którzy są wójtami, burmistrzami, traktuje się jako ludzi gorszej kategorii, tych, którzy byli. Obywatel ma prawo wybierać. Nie jest prawdą, że w każdym samorządzie mamy do czynienia z przestępstwami, z powstawaniem klik, sitw i temu podobne. Bo i o nazwiskach, panie marszałku, również nie słyszymy, prawda? Nie W skali słyszymy. całego kraju, więc łatwo mówi rzucić się oskarżenie. o pewnym procesie, mówi się o mechanizmie, mówi się tak, jakby dotyczyło to większości samorządów. Co 4 lata te osoby są oceniane. Jeżeli jest złym gospodarzem, nie realizuje aspiracji mieszkańców, to jest po prostu zmieniany. Należy dać obywatelowi prawo wyboru. To on ma decydować, kogo chce mieć za wójta, burmistrza i prezydenta. Panie marszałku, pan z pewnością bardzo bacznie obserwował, jakie obowiązki zostały nałożone na regionalne izby obrachunkowe i tam w sumie nie rozmawiamy w kategoriach złamania prawa, tylko takie bardzo nieostre określenia są, czyli kryterium gospodarności i rzetelności. Jak pan też ocenia te sformułowania? Tu rzeczywiście są jakieś pola do nadużyć, w cudzysłowie, pod kątem administracyjnych zmian? Całe szczęście, że ta ustawa, zresztą na nasz wniosek również Dolnośląskiego Ruchu Samorządowego, wystąpiliśmy z pismem do pana prezydenta, żeby zawetował tą ustawę, tą niezwykle szkodliwą dla samorządu, dla obywateli. Ustawa została zawetowana, nie jest w tej chwili absolutnie procedowana i mam nadzieję, że nigdy w tym kształcie nie będzie. To był kolejny przykład decentralizacji, recentralizacji państwa, a więc przesunięcie wszelkich prerogatyw w górę do decyzji rządowych, a reforma samorządowa była najbardziej udaną reformą po 80 roku. To, że Polska wygląda tak, jak wygląda, to, że nasze wsie, powiaty i nasze regiony wyglądają tak, jak wyglądają, to dzięki właśnie tej ustawie samorządowej, gdzie to doły, to tu na dole decyduje się, w jakim kierunku dany samorząd i jaką politykę gospodarczą, społeczną realizuje. Rzeczywiście ta nadzieja powinna być położona właśnie na samych wyborców. Jeżeli mówimy o marginalizacji znaczenia konkretnych radnych, a także osłabienia ich funkcji kontrolnej, panie marszałku, to cały czas za tym się kryje to, że to ludzie na końcu głosują i siła też na przykład, dorzucę bardzo króciutko, w bezpartyjnych samorządowcach? Tam w tej ustawie jest mnóstwo sprzeczności. Z jednej strony mówi się o oddaniu władzy społeczeństwu, o to, żeby obywatel miał wpływ na decyzje poszczególnych samorządów, w domyśle również i na rząd, a z jednej strony konstruuje się ustawę, która tak naprawdę pozbawia obywatela wpływu na to, co się dzieje. Bo jeżeli likwidujemy jednomandatowe okręgi wyborcze, szczególnie w tych małych miejscowościach, gdzie każdy każdego zna, może o wszystkim, wszystko o nim powiedzieć. Czyli nagle nie mamy prawa wyboru konkretnego nazwiska z listy. To znaczy teoretycznie mamy, natomiast jest to niezwykłe upartyjnienie. Wiele osób, które chciałoby kandydować, nie chce identyfikować się z żadną partią. Chce występować pod swoim nazwiskiem, nie jako jeden z wielu. Ma pomysł, ma program, ma na tyle kompetencji, że tymi kompetencjami chce się podzielić czy pracować na rzecz innych. Ta ordynacja wyborcza jemu zabroni. Mało tego, to nawet dotychczasowa ordynacja wyborcza mówiła o konieczności zamieszkiwania, zameldowania na terenie danego okręgu wyborczego. Teraz możemy sobie wyobrazić sytuację, że na radnego z gminy miejskiej Wrocław może startować osoba, która mieszka w Bogatyni.
no kuriozum, tak? Jeżeli nie zna problemów danej gminy, danej miejscowości, danej dzielnicy, nie jest w stanie dobrze reprezentować interesy jej mieszkańców. Będziemy mieli do czynienia po prostu z partyjnymi spadochroniarzami. Rzeczywiście, nawet jak popatrzymy na obecne wybory w stolicy naszego kraju, w Warszawie, to tam niektórzy kandydaci faktycznie kilka miesięcy wstecz jeszcze byli promowani jako ci, którzy reprezentują Kraków, a nagle tak wiatr polityczny zawiał, że to musi być Warszawa. Mówię o tym nieprzypadkowo, bo chciałem zapytać jednak pana marszałka o to, czy według pańskiej oceny istnieją, jeśli tak, to jakieś wspólne rozwiązania prawne dla naszej samorządności. Nawet już, panie marszałku, abstrahując od Dolnego Śląska, w całej Unii Europejskiej, no, czy to już się dzieje też gdzieś po cichu, żeby prawnie to wszystko odgórnie też zostało inaczej narzucone? Znaczy generalnie, jeżeli opcja rządząca, która posiada większość parlamentarną, będzie próbowała przeforsować te niekorzystne zapisy, a z drugiej strony nie będzie reakcji samorządowców, bo z takimi reakcjami mieliśmy już do czynienia, jeżeli przy regionalnych izbach obrachunkowych, przy próbie ograniczenia do 2 kadencji z działaniem wstecz, ad hoc pojawiło się 1500 samorządowców, żeby powiedzieć stanowczo nie. Rząd w tej chwili się wycofał i myślę, że podobne działania, patrząc na szkodliwość obecnej ordynacji czy projektu ordynacji wyborczej, powinniśmy jako samorządy reagować. W takim razie chciałem jeszcze zapytać, bo tą tradycję, o której pan marszałek na początku powiedział, naszego samorządu lokalnego mamy bardzo bogatą. Czy jest według pańskiej oceny jakiś czynnik, który rzeczywiście pobudziłby ludzi do działania? Bo z jednej strony przecież nie chodzi też o nawoływanie na wyjście na ulicę, bo to nie tędy droga, budując, prawda, tą lokalną demokrację. Ale co też sami obywatele w takim razie według oceny pana marszałka mogą zrobić? Ja nie wzywam do wyjścia na ulicę. Ja proponuję spotkanie samorządowców. Oczywiście jak zwykle w takich przypadkach będzie zaproszenie dla przedstawicieli parlamentu, dla przedstawicieli rządu, żeby spotkać się i podyskutować. Podyskutować na te tematy, wysłuchać tej drugiej strony, żeby była ta konsultacja, żeby odbyły się konsultacje społeczne, również konsultacje z podmiotami, których te rozwiązania ustawowe dotyczą. Być może w wyniku tej dyskusji nastąpiłaby zmiana poglądu na wiele rzeczy. Widząc młodych posłów, którzy prezentowali ordynację wyborczą, ja nie wiem, czy któryś z nich ma doświadczenie chociażby jednokadencyjnego radnego, nie mówiąc o tym, czy ma doświadczenie pracy w organie wykonawczym, a więc czy był wójtem, burmistrzem, prezydentem, czy pracował jako członek zarządu, czy pełni funkcję członka zarządu w powiecie, czy w województwie. Oprócz teoretyków te ustawy powinni pisać praktycy, albo przynajmniej powinno zasięgać się opinii. Ja bym zachęcał i posłów opcji rządzącej, ale i również przedstawicieli rządu, żeby częściej uczestniczyli w konwentach wójtów, burmistrzów, prezydentów i starostów. Na terenie województwa dolnośląskiego są 4 takie konwenty, żeby popatrzyli, jak mogą współpracować sobie z sobą wójt, burmistrz, prezydent, starosta, bardzo często też marszałek z różnych opcji politycznych, od PiS-u poprzez Platformę, PSL, ugrupowania lokalne. Bo to i tak się dzieje, panie marszałku. Te mechanizmy są, prawda? Dlatego zachęcam, żeby zobaczyli, że można tam naprawdę współpracować. Jednoczy nas pewne cel, to jest dobra poszczególnych gmin, powiatów i województwa. Mówimy o tym, jak rozwiązywać pewne problemy razem, wspólnie. Dzielimy się swoimi doświadczeniami z obecnej kadencji, ale i z kadencji poprzednich. Nie ma czegoś takiego, że ja nie pomogę, nie sprzedam swojego pomysłu, czy nie podzielę się swoimi posłami tylko dlatego, że któryś jest z Platformy, któryś jest z PiS-u. Nie trzeba dzielić społeczeństwa.
Wystarczy wziąć dobre przykłady i wprowadzić je w życie. Za nami co prawda panele dyskusyjne w ramach Dolnośląskiego Kongresu, tutaj w hali stulecia. Bardzo panu marszałkowi dziękuję za tą krótką rozmowę, którą myślę możemy podsumować jako tak naprawdę apel po prostu do tego, aby usiąść do stołu i wspólnie porozmawiać, bo faktycznie tego prawa zmiany dla zmiany też nie trzeba robić. I W naszej kategorii wypracować samorządowej. najlepsze rozwiązania dla Polski. Mówił Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego. Raz jeszcze dziękuję za tą krótką rozmowę. To wszystko, proszę państwa, na teraz. Do zobaczenia. Dziękuję panu, dziękuję państwu.